Kembali saya, Alifia Alimin, kali ini dapat menjumpai Anda dalam program Sentuhan Hati. Dan pemirsa, kali ini saya sedang berada di kawasan Pasar Baru Unang, tepatnya di bawah Polsek Pauah. Nah, pada edisi kali ini, kita akan membahas tentang sesosok bapak yang sangat memotivasi kita. Meskipun dia memiliki kekurangan, tetapi semangat hidupnya, semangatnya untuk bekerja pasti akan bisa memotivasi kita. Nah, seperti apa selengkapnya? Mari ikuti saya dalam program Sentuhan Hati. Assalamualaikum. Permisi, Pak. Ya. Pak, boleh berbincang sebentar? Ya. Saya duduk ya, Pak, ya. Nah, Bapak lagi ngapain nih? Nih, nempel nih. Ini ada satu nih. Oh, lagi ada yang bocor. Ya, oke, Pak, ya. Ini dua tadi. Satu udah. Udah satu lagi. Oh, itu untuk mencari yang bocornya ya, Pak, ya? Ya. Tambal. Tambal balanja anak. Iya. Sampai sikit-sikit. Nah, Pak, kita sambil ngobrol-ngobrol sedikit ya, Pak, ya. Nggak apa-apa ya, Pak? Ya. Kalau boleh tahu, ini Bapak udah berapa lama buka usaha tambal ban seperti ini? Sudah 14 tahun. Sudah 14 tahun. Iya. Sudah cukup lama ya, pemirsa, ya. Nah, kalau boleh tahu juga, dari mana nih Bapak dapat keahlian dalam membuka usaha tambal ban seperti ini? Biasanya kalau urang rami, biasa bisa tercapai 300. Bako sisanya dibeli ini, dibeli sambal, semuanya. Bako sisa, bako 100 lagi. Itu dikumpul-kumpul untuk, ya, kalau rusak masin, bisa diambil duit dia yang 100 itu untuk mamelok masin. Kalau dapat dari kita menyimpan, mana duit cari. Iya. Ini harus menyimpan. Tapi kalau lai awak lai pandai samo urang. Kadang ada urang-urang lain, anu tu, di sisi angin, kalau bapak-bapak, tapi kalau lebih duitnya, ya, dak mau dia balik lagi. Ambil aja lah, Pak. Direpot samo bapak. Banyak, Pak. Dak dapat apa. Nah, biasanya nih alatnya apa aja nih yang Bapak gunakan untuk menambal ban? Alatnya apa aja? Wah, sendirian aja, pandai sendirian. Baraja dulu. Baraja sama masin kamanakan di kampung. Jadi kayak model-model urang, kayak urang di pasar tu, dak mau. Kakak, Bali dulu kita. Assalamualaikum, ah, tu lah. Apa tu? Kan, payah anu tu, kamari bajalan tu, kalau urang ka sadakah tu, urang malu ah. Urang tu dak raso malu, awak dah, ah, tu malu ah tu. Iya. Cak lai awak maiduik anak, anak indak barindu. Oh, menghidupi anak yang, anak yatim gitu Ya, anak maksudnya, yatim. Pak, ya. Luar biasa ya, pemirsa, ya. Meskipun dengan hanya usaha yang seperti ini, tapi Bapak ini juga menghidupi dua orang anak yatim. Sangat luar biasa. Mulai dari yang laki-laki mulai 3 tahun, yang perempuan 7 tahun. Lah SMP dia kini. Sudah dua SMP. Ah, SMA, anak yang nan gadang kelas dua lo SMA. Jari lima yang mancari. Sacukuik dia. Dak sampai di sampai. Baju anaknyo, duit. Nah, Pak, kalau boleh tahu nih, apa asal mula Bapak atau apa inspirasi Bapak sehingga Bapak mau membuka usaha seperti tambal ban ini? Ya, Bapak kan mau membuka tepel. Ah, dulu Bapak kan waktu jo pamboto dulu kan ndak ado karajo. Ah, karajo samo urang dulu. Udah itu, ah, lah pasai karajo samo urang, awak iduik, ah, induak ndak ado. Tingga jo induak tiri. Induak tiri se sampai awak tamat sekolah duo, induak lah maningga. Ah, sudah maningga induak, induak awak tu, lai iduik induak tiri. Kan lah marasai awak di induak tiri sari dulu kan. Marasai. Sudah itu lah, baa namonyo tu, mulai ado ayah awak, lai sayang samo awak. Itulah ado ayah awak tu, tu banci samo awak tu. Induak tiri tu, ah. Alah kadang awak tamat sekolah duo, awak pai jadi apo, jadi kenek oto-oto baraja-raja, pai oto lai. Itu nasib dulu, ah. Sampai lah marasai awak, lah bapisah awak jo urang gaek awak, yang laki-laki tu ndak. Karano urang laki-laki lah pai babini, awak tingga lai. Itu induak bapo. Itu lah, pasal itu awak lah pandai, lah apo, lah ado, lah nampak co nagari lain dek awak lai. Babaok tu urang, kayu tu. Jadi ingin mengubah nasib gitu. Ah, yo, ya. Yo, mengubah nasib, nampak dulu, yo, marasai, nampak yo bilang marasai dulu. Urang awak marasai barampek baradiak marasai. Iduik indak diri. Ko iyo, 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 bawa ka rimbo awak pakai. Itu nasib awak. Itu awak lah pasai lah bapisah jo urang gaek lah, lah cadiak, awak pai baraja jo oto lai. Pai adiak awak lah baraja lo tu, awak baraja lo dak. Pai baeler di urang bagai. Dapat cubo, lalu dapat cubo. Pai, ah, lah cadiak-cadiak, ah, pai awak tu lah agak barakah yo. Ah, baru lah baranti tu ketek-ketek ko. Pai tu nan gadang lai, itu bus. Jadi kenek dulu. Jadi kenek, lah sampai pandai lo awak, yo sampai pas pandai lah, buto lah. Mangaja sakitu tu, ah. Ah, tibo dari lah tahun 94 tu, ah, awak lah babelok ka Bengkulu lai. 5 tahun lah belok ka Bengkulu tu, sampai kecelakaan. Nah, jadi pemirsa, Bapak ini sudah banyak menggeluti berbagai macam pekerjaan. Nah, jadi kalau boleh tahu lagi, Bapak sudah berapa lama ya, Bapak, membuka usaha tambal ban ini? Sudah itu, nampak ko lah sudah, apak lah dapek musibah, lah, kan lah dapek musibah tu, dak? Apak lah dapek musibah. Jadi anak buah urang apak lah 6 tahun. Manyapu laman e tiok pagi, mancuci otonyo, manduak samang, wah. Lah pasai awak lah 6 tahun inyo, awak mintak karajo ka inyo liak. Awak, ah, nyo, oh, inyo di perusahaan kan ado urang manompol oto, wah. Ah, inyo mah tukang cap siang lo, manompol langsuang inyo, awak tukang manggosok. 4 tahun. Awak jadi anak buah inyo manggosok, tingga di tapi inyo salah 6 tahun tu, ah. 4 tahun. Awak manggosok, maka. Pasai awak di Padang ko, awak mintak di Kerinci, di Kerinci kan ado PT-nyo, ah. Sampai perusahaan oto bus kadangnyo di Pangkalan Kerinci Pekanbaru. Ah, di situ awak 2 tahun, eh. Gaji urang tibo di awak, santiang awak manggosok. Gosok tu kancang lo awak manggosok pado urang tu lai. Bara nyo agiah awak gaji 500 agiah gaji sabulan. Mako sampai di awak lai. Awak karajo lah payah di inyo. 2 tahun apak tu, yo. Tu apak lari lai ka Padang lai. Tibo di Padang, inyo, apo nan tambah, ma suinyo. Inyo lah pulang, Pak. Baa pulang, inyo mintak tambah gaji, baa dak kecek je. Jadi, kecek no tambah gaji, ari lagi gaji suta sabulan. Jadi, surang tu dak pandai tu, cek. Payah sui lai, cek. Inyo ciek tangan ni, cek. Awak baliak, tibo di rumah, inyo curiak awak di apak ko ka kampuang, curiak. Oh, dah, Padang lah liak, yo. Elah, awak dah Padang lah dapak. Oke, kau cari duit tu surang sakolah, cek. Pai mancuci oto lai. Cuci selang, pakai selang lai, awak baliak selang tu, bawa makan, agak 1 meter. Dia tagak oto, mancuci oto urang nah, itu cari duit, ah. Salasai. Ah, sudah itu awak baraja lai. Apak lah panik awak nak, anak lah ibo awak jadi anak, dilarangnyo dak nak lah, napa aja, bayarnyo lah napa lai. Jadi dia, nak napa dak bisa bayar, biaso karajo. Oh, biaso karajo ja ketek. Dia dak uang awak tu. Dak mode-mode urang, oh, pai mintak sadakah ka pasa tu, ado napa den. Mau ado den di sanak den dak buliah mintak sadakah. Jadi, lebih baik buka usaha sendiri. Ah, bialah den iko den, den usaho kareh den. Dak ka malu den doh. Caya lai iduik den iko lai. Dak, dak, dak. Ah, den iduik lo ndak rindu ah. Tambah alhamdulillah, tambah lai barasaki juo den dia. Nah, Pak, tadi Bapak ada bilang musibah, ya, Pak, ya. Mohon maaf, saya boleh tahu itu musibahnya bagaimana, Pak? Bisa Bapak ceritakan musibahnya seperti apa? Musibah dari Bengkulu kan baitu tadi tu. Lah, kode-kode Bengkulu mah. Awak ko ka Padang Bengkulu kan lah masuak ka 5 tahun lai dak. Jadi, sudah itu awak kan lah perai. Awak perai tu, jadi awak perai tu, tu ka masin ciek. Tu desak barangkek Bengkulu tu. Hari rayo, hari Jumat. Jadi, karano tu awak ka masin, supir-supir oto nan lain tu pulang, eh. Jadi, mambana lah induak samang ko ka awak. Weh, ya, ang tu tolonglah bisuak hari Minggu yo. Manga deh, Pak. Tolong ang pai ka Bengkulu, ah, ni supir surang sajo, cek. Dak talok deh, tolong nyo. Bawa di hari Minggu barangkek mah, cek. Nyo hari Minggu kan banyak urang ambiak karcis mah, hari Minggu. Jadi, barangkek awak hari Minggu, satangah 6 masuak di Bengkulu. Cuci tu. Sampai cuci awak dah, sampai cuci awak pada litak mah. Awak lah mato tu dah kunang-kunang. Hari jam satangah 1 kami lah barangkek lo dari Bengkulu, ka Kapalo dek ka Padang. Hari Salasa pukul 10 kajadian sakali. Awak dak ado nan mambawa supir satu, eh. Nampak satu, nampak lah, iyo lah, dak talok dek Pak lah tu. Lah, dah kunang-kunang ah. Jadi jam 10 kan siang tu. Oto tu lah baparangai di jalan tu mah. Nan stoker e mancrek. Lai baranti oto urang maambiak jo tibo dek aia. Ko karajo taruih. Baranti, baranti. Sudah itu lapeh tunja-tunja kopiang oto tu. Lah duo tu ah. Subarak. Ha? Maru. Nan katigo lapeh lo tali aki. Tali starter putuih. Samo ngotak lo ka sasis. Sudah itu nan kaampek minyak oto abih. Tu nasib apak rumah pada cangkalan. Hari jam 2 abih minyak. Awak biaso awak tanyo ka supir e, "Sah, ang dari Bengkulu ka Padang bara kali isi minyak?" "Duo kali." "Nah, dah isi." Dio dah kilo bawa je. Ha, nan kalimo baru awak. Oto bijak rem saketek je nyo. Dak ado, dak, nyo ado nampak mambayang-bayang hari jam 10. Mambayang. Tidak nampak urang tu lai tu. Kosong masih urang. Ha, itu lagi surang isi awak. 1.750.000 dulu yo dak. Mako cukuik. Itu manggaleh awak lai ka satahun lai, tu mintak karajo ka inyo tu. "Pak, baolah awak karajo lai, Pak, awak biaso karajo, Pak, den. Apo karajo ang ajo? Barang dapek lah, Pak, agiah lai karajo, Pak, den jua den nak den makan. Baolah den tampek manggosok pisau, manggosok den lai pandai ang lai. Awak pasakian taruih." Berarti itu, mohon maaf, Pak. Mohon maaf ya, Pak, ya, sekali lagi. Berarti itu keadaan Bapak yang seperti ini itu disebabkan karena ada sebuah kecelakaan mobil, gitu ya, Pak, ya. Nah, saya pengen tahu nih, kira-kira dengan keadaan Bapak yang seperti ini, Bapak bangga meskipun dengan kekurangan yang Bapak miliki itu, tapi Bapak tetap bisa dan mampu memiliki kemampuan, keahlian membuka usaha tambal ban seperti ini. Bagaimana perasaan Bapak? Apak 44 ado nan malu apak tu. Lah sanang apak iduik apak siko leh. Pado model urang tangah, tak sadang pilih di jalan tu ah. Apak apo anak apak? Anak apak, anak indak barinduak, anak awak sandiri sanang, sanang ati awak mamakan cicing pandu awak. Barasiah. Urang ndak ado manggaduah awak lai. Anak yatim itu lo, kutiko ari rayo, kutiko di piti musajik, 800 urang. Babaso anak den indak barinduak tu ka awak, Pak, pai ka pasa, tu pasa jo awak ndak? Oh, jo awak, awak padusi ambiak piti adiak tu ka saparo, bali ka barang. Pak, dak itu doh, balilah baju apak ka salai, Pak, ka sadak. Jua bali. Duo piti ko, Pak. Den nak ka makan piti kalian doh. Bia pang nambah. Pak, yo, yo dah namo tu. Dia alhamdulillah sejam ini anak tu. Ringan, ringan parasaan tu. Ka sekolahnyo kurang tigo sekolah. Nyo dak banyak, nyo 2000 surang lah, nyo sekolah dakek-dakek. Sembilan. Di SMP 7, di Sambacang. Dakek-dakek. 20.000 balanjo anak sahari. Itu malam. Dak 5.000 sahari minta je, itu dah minta. Apak dak ado apo, sanang apak karajo. Dak ado apak raso malu, indak urang nan ibo caliak apak. Banyak urang indak urang, kalau ado urang apak-apak tu, kalau ka siko tu, ah. Iko luar biasa je. Baa kok luar biasa, Pak? Urang duo tangan lai dak bantuak itu karajo deh. Maleh nyo. Iko luar biasa, ciek tangan, tangan anam lah babukak je. Kadang jam alun sumbayang subuah urang lai lah bukak, lah turun masin. Alam yo ari. Jadi kecek nah, tibo lo duduak surang lai. Pak, isi angin, Pak. Yo, Bu. Kado, Bu. Yo, tes angin kado lah. Banyak nan tibo, Bu. 50 mah. Ndak awak sangajo rumah je. Nyo lah tanyo bara, isi angin 8.000 je awak. Oh, baliak piti, Bu. Ndak, ndak usah baliak je. Awak sangajo rumah je. Nah, pemirsa, sungguh sangat menginspirasi sekali ya. Meskipun bapak ini memiliki kekurangan, ya, dengan keadaan fisik yang seperti itu, sungguh kita sangat merasa seperti sangat terinspirasi. Terkadang ada orang yang fisiknya sempurna, fisiknya utuh dari kaki, tangan, sempurna semuanya, tidak mampu melakukan hal yang sedemikian yang sudah bapak ini lakukan. Bahkan beliau ini juga menghidupi dua orang anak yatim. Sungguh sangat menginspirasi. Pemirsa, itulah tadi sedikit bincang-bincang Tia dengan Bapak, seorang penambal ban. Nah, meskipun beliau memiliki kekurangan, tetapi beliau ini tidak pernah putus asa, tidak pernah patah semangat untuk selalu berusaha untuk memenuhi kebutuhannya sehari-hari. Nah, bagaimana selengkapnya lagi? Tetaplah bersama saya di Sentuhan Hati. Kayak saudara dekat gitu, kerjanya gitu, yang kasihan kita.